Mar Nyanyuŋ Dhoc. Nyanyuŋ Dhoc ɛ palac kä thok Naath. Bɛ moc kɛ marmar dɔ̱diɛn kä thok nɛn ti Naath. Kɛ nhiam kɛn kɔn rɛy marmar kä mɛndan ɛn banɛ wä thi̱n. Kä Nuääri tëë mi cɔal i̱ tiac. Tiac ɛŋu lotdɛ mɔ? Tiac jɛn mɔ lotdɛ la ri̱ŋ mi ca jɛ thal, gua̱thdan mi ca jɛ thal, mɛn dɔ̱diɛn ba lɛl, ba jɛ lath rɛy ko̱w, ba jɛ ɣɔl. Mi ca jɛ ɣɔl yɔ, ca jɛ nur, ca jɛ nur, ba kulɛ cɔl i̱ tiac. Nɔmɔ cɔal i̱ di, cɔal i̱ tiac, jɛn cɔal i̱ tiac, tiac ria̱ŋ. Kiɛ mɛ liac bä mi ca jɛ nur, ca jɛ rial kɛ gɔaa bä di cɔl i̱ tiac. Ok, canɛ ku ben kä ta̱a̱dan lat kɔnɛ kɛ kui̱ marmarɛ, you know. Cɔt yan mi dep dee dee, da̱a̱ ŋu lot mɔ. Cɔt yan mi dep dee dee, jɛn a kɔlɔŋ. Ok, gɔ̱r piny guɔ mi ci kɔlɔŋ, ok. Inɔnɔ, mar ca gak luak car a got. Mɛn lotdɛ, ɛŋu lotdɛ mɔ? Jɛn lotdɛ ni ŋu? Niɛn, mar tuɔk gat mi cum ji̱dɛ. Ɛnɔ. Wa kuɛɛt. Tuɔk gat mi cum ji̱dɛ. Kuɛɛt. Ok. Ban di jek mi dɔ̱diɛn.